Iya. Bisa dapat 50.000, Mas. Iya. Waduh, waduh. Berarti dalam jangka 1 bulan bisa 1,5 juta ya, Mas? Wah, itu kalau 50.000 bisa lebih daripada itu. Mas. Ah, jangan suka manggil Mas dong. Ah. Aduh, aduh, aduh. Buset deh. Sudah toh, Pak, jangan ditepuk-tepuk terus. Sudah tahu perutnya kembung dari tadi ditepuk-tepuk terus. Nanti kalau anginnya keluar jadi kemana-mana. Ayah syukur toh, kalau anginnya keluar kan kembungnya hilang. Ya, kalau pengen anginnya keluar mending singsot aja. Biar anginnya keluar, bersiul gitu loh. Bersiul? Dengkulmu kuwi. Orang tua kok disuruh bersiul. Bapak ini memang kalau dibilangin ngeyel kok, nekat. Bikin polusi aja. Kamu ini kok aneh toh? Awang nepok perutnya sendiri kok mau dilaporkan polisi. Sana lapor. Emangnya aku takut? Aduh, aduh, aduh. Wah, ini gara-gara Nunung mau lapor polisi, anginnya jadi takut keluar. Aduh, bulek aja di dalam perut. Aduh, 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 aduh. Nung! Ya? Tolong ambilkan balsem di tas saya. Nah. Cepet. Cepet, Nung. Aduh, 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 aduh. Aduh, ini anginnya jalan nih. Aduh, ini gimana? Cepet, Nung. Ini nih. Nah, loh lah kok ini toh? Nah, ini kan salep. Ya nggak tahu, wong di tas adanya cuma itu, nggak ada yang lain kok. Loh, masa toh? Loh, saya taruh mana ya? Nggak tahu toh, Pak. Aduh, ciloko aneh. Apa udah habis ya? Apa dimakan tikus ya? Bapak ini kok aneh. Lah wong balsem kok dimakan tikus. Apa tikusnya nggak kepedesen? Sudahlah, Pak, nggak usah banyak balsem-balseman. Nanti kalau kebanyakan balsem, jadi mumi loh, Pak. Mumi apa? Mumi ya mumi. Kok nanya mumi apa? Sudahlah, Pak. Nanti kalau Mas Karyo pulang, biar diantar ke dokter. Moh, beli balsem saja. Di warung Bu Lela kan jual balsem. Kok balsem? Ya mana sembuh dikasih balsem. Mbak sudah, nanti ke dokter aja. Wes toh, beli balsem saja. Ini duitnya. Cepet ya, Nung. Iya. Aduh, aduh, mulek. Ora suto malah banget, Nung. Aduh, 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 aduh. Yuk. Aduh, aku kinjur kon linggo kepiye? Piye-piye kok lara. Udah, Mbak. Belum masak nasi ya? Udah. Loh, lah kok berasnya baru ditampi? Iya nih, buat besok. Iseng nggak ada kerjaan. Bu Lela, punya balsem nggak sih? Ada, ambil aja sendiri deh. Iya. Harganya berapa, Bu? 1.500. Bu, duitnya saya taruh di atas toples. Iya. Waduh, waduh, Mas Mandra baru panen ya? Lumayan. Nih, Bu. Tumben lu, dapat duit banyak amat, Ra. Ya, cuma 32.000. Itu juga saya nariknya malas-malasan. Kalau saya rajin mah 50.000 kagak kurang kok. Segini juga udah alhamdulillah, Dra. Lu udah makan belum? Belum. Nah, gue siapin ya. Boleh, Pok. Lapar banget nih. Ntar deh, halusin beras dulu nih. Iya. Biar saya aja yang beresin, Bu. Nggak usah deh, ngerepotin. Enggak. Ya deh kalau begitu. Dra, lu Ya. cuci tangan dulu deh. Ntar aja, saya mau ngadem dulu. Iya, megang-megang balsem. Sakit. Bukan, Pak Bindo toh. Oh. Mas Mandra, ngomong-ngomong kalau narik gitu sehari dapat berapa sih? Ya, kadang-kadang nggak jelas ya. Nah, bisa 20.000 atau 30.000. Bahkan bisa mencapai 50 ribuan. Sehari Iya. bisa dapat 50.000, Mas. Iya. Waduh, waduh. Berarti dalam jangka satu bulan bisa 1,5 juta ya, Mas? Wah, itu kalau 50.000 bisa lebih daripada itu. Mas, Ah, jangan suka manggil Mas dong. Ah. Aduh, aduh, aduh. Manggil Mas kamu kan? Manggil Mas siapa? Sore-sore udah kongko-kongko begitu. Ini Mas, namanya sama tetangga. Tetangga opo. Kamu ngapain? Hah? Itu beras siapa? Beras Bu Lela. Bu Lela tadi minta tolong. Aku nggak ngomong sama kamu. Aku ngomong sama adikku. Ngomong. Minta maaf dah. Maaf-maaf lambemu. Seru, sana. Mas siapin makan sana. Iya, sebentar. Aku sudah janji sama Bu Lela loh, Mas. Ini berasnya. Lah kalau cuman masukin beras, Mas Mandra kan bisa tuh. Apa itu? Biar. Aku kok mesti lupa Apa tuh? ya, Mas ya. Hah? Ini balsemnya Pak Bendo sebentar ya, Mas ya. Iya, nggak Tolong apa-apa. ya, ini Iya, dituangin dulu iya, ya. nggak apa-apa, Mas. Aduh. Ya. Bocah iso kaya ngono. Iya ya. Ya apa kamu? Nyari kesempatan dalam kesempitan. Kalau udah kecepet bibirmu bener lagi tahu rasa kamu. Iya, sombongnya, mentang-mentang punya adik perempuan, belagu lu buluk, kokok, buluk. Apa? Hah? Apa? Itu paluk. Kamu ngomong apa? Palukman. Ah, tadi nggak ngomong begitu kamu paluk apa? Sumpah gue mau. Palukman. Lukman siapa? Orang tetangga sebelah. Tadi naik koplet gue. Palukman. Ah, alasan. Palukman lambemu kuwi. Kenapa lu? Bir temu lawak, lambe jegir kaya luwak. Luwak lambene jegir. Jegir temu lawak. Buluk kukuk, kukuk buluk. Pak. Udah ke dokter aja. Kamu nih kok dari tadi kok dokter terus. Kayak orang kaya, sedikit-sedikit dokter, sedikit-sedikit dokter. Kamu nggak ngerasain perut saya. Bededek kayak kendang ini kok. Ribut yang dokter saja. Ah, apa toh? Senengannya kok geger begitu loh. Ini Pak Bendot itu loh, Mas. Sakit perut. Padahal juga udah minum obat, minum jamu, tapi ya ndak sembuh-sembuh. Lah mau dibawa ke dokter aja ndak mau loh, Mas. Iya toh, Pak. Bapak sakit. Enggak. Lah kok malah ndak ngaku toh, Pak. Sakit kok malah ditutup-tutupin. Sudah ke dokter aja. Siapa tahu itu bukan penyakit perut. Jangan-jangan kena liver apa mah loh, Pak. Iya loh. Perut kembung itu, Pak, belum tentu kena masuk angin. Bisa juga gejala beri-beri. Wah, kamu nih kok nakut-nakutin saja toh ya. Loh, lah kok malah dikira nakut-nakutin piye toh, Pak? Sudah lama dibawa ke dokter aja, nanti malah tambah parah, repot lagi. Iya, Pak. Monggo saya anter. Awakku ki lemes, ora kuat mlaku. Ya naik mobil toh. Apa pakai opletnya Mas Mandra ya, Mas? Iya, Pak. Daripada nanti tambah parah kan gawat. Kalau gitu saya tak ngomong sama Mas Mandra dulu ya, Mas. Ora usah. Yang ngomong jangan kamu. Aku aja. Ya udah. Ganti dulu baju sana, Pak. Ya. Buluku, buluk, kuduku, buluk, bulukku, kuduk, kudukku, kuku, kuku, buluk. Begitulah bunyinya. Hewan yang bertanduk, hewan apa namanya? Kuku, kuku, buluk. Begitulah bunyinya. Ngintip gua lu ya? Wah, lu anggap gua si Atun kali. Loh, kok nuduh? Awak situ yang bikin gara-gara gitu. Nyanyi kok nggak genah gitu. Kan bikin perasaan orang tersinggung toh. Lah. Lah orang yang nyanyi lu nyus sewot. Lah bolehnya. Lah emang nyanyi dilarang. Sekarang siapa? Lah situ tadi nyanyinya coba. Kok nyanyi nggak genah gitu? Nyanyi apa? Kuku kukuruyuk, begitulah bunyinya. Tebak-tebakan ayam jago. Coba sekali lagi kukuknya. Kuku. Oh, kayak cucu jago. Hidi. Kamu tuh aku denger nyanyinya itu. Kamu tadi nggak nyanyi itu. Emang aku tuh budek apa? Lah, siapa yang kata lu budek? Lu nyesel denger kali. Lah itu. Lah, ayo. Kukuruyuk. Lah kok kamu bisa ngomong aku salah denger? Berarti kan budek-budeknya aku toh. Lah, kagak dah. Enggak. Mas. Bisa toh, Mas? Bisa apa sih? Loh. Mas Karyo nggak bilang apa-apa toh? Maksud saya begini loh, Mas. Saya mau minta tolong sama Mas Mandra. Pak Bendot lagi sakit. Waduh. Saya kagak bisa ngobatin orang sakit mah. Emang saya dukun. Nggak ngobatin. Minta tolong Mas Mandra nganter ke dokter gitu loh. Oh. Maksud saya pakai opletnya Mas Mandra. Soalnya Pak Bendot lemes, Mas. Nggak kuat jalan. Oke. Tapi Nunung ikut kan? Lah iya toh. Oke, kalau gitu saya pakai baju dulu ya. Ya. Permisi, Mas. Galak amat. Kuku kukuruyuk, begitulah bunyinya. Ayam bertanduk, ayam apa namanya? Pokoknya kamu ndak usah ikut ngantar ke dokter. Lu kenapa toh, Mas? Mau nganter aja kok ndak boleh. Aku kalau bilang nggak boleh ya nggak boleh. Kok aneh? Mau nganter gitu aja kok nggak boleh. Ya kalau gitu biar aku sendiri aja yang nganter Pak Bendot. Aduh, ye babe. Tolongin aye dong, ye. Ini makanannya udah nih. Ah, makannya ntar aja deh, Pak. Saya mau nganterin Nunung dulu. Kemana? Ah, nganterin Nunung ke rumah sakit. Bawa Bapak Bendot, kan Bapak Bendot sakit. Ya, namanya kita bertetangga, Pok. Kudu saling tolong-menolong demi. Demi apa? Demi tetangga. Udah ya, Pok, saya jalan dulu ya. Nyunyun. Ah, udah siap. Iya, sebentar, Mas. Iya. Ayo. Pak Bendot sakit apa? Hah? Cuma kembung kok boleh lah. Kembung kok cuma. Kembung itu ya bahaya. Mari, Maknya. Iya, Bu. Sebentar sama Mas Mandra. Iya, Bu. Ya. Oh iya, Maknya. Mau ngerepotin ini. Nggak apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pada kemana nih? Ini nganter Pak Bendot ke dokter. Oh. Baru pulang, toh? Iya, tapi ntar aku mau pergi lagi. Pergi kemana? Rumah teman. Teman asal dulunya ya. Iya. Nuh, kamu duduk di belakang aja, temenin Bapak. Lah memangnya Mas nggak ikut nganter? Aku ada yang lupa. Mesti ada yang diberesin. Ayo sini, pegangin. Ya, jagain deh, kesian, iya, ntar jatuh. Nah, cepetan dong, ntar keburu malam. Pegangin yang kenceng. Nah, pegangan Pak. Nanti kalau di jalan jangan pindah-pindah, di sini aja ya. Ya. Oh iya, Maknya, saya mandi dulu. Ya. Kemana sih, Nyak? Ada Pak Bendot, dokter. Kok warung tutup, Nyak? Iya. Capek. Tadi deh. Iya, Nyak. Salah. Itu kacanya baru tuh, Dok. Ya, pada tangkap polisi, Nyak. Ayo, ayo. Ya lucu toh. Wong buku bekas aja kok bayar. Ini susah nyarinya nih sekarang. Kalau ada juga mahal di toko. Mahalnya itu berapa? Rahasia ini buku rahasia soalnya. Rahasianya itu di mana? Ini rahasia pribadi. Belum. Kamu tuh kepengen kursus kepribadian toh? Iya, tapi nggak sekarang, ntar-ntaran. Tun, aku pengen ngomong sama kamu. Aduh deh, aku bawa masuk dulu ya. Ganti sendal ya. Iya. Tunggu sini ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Ini periksa kok jam segini kok belum pulang tuh, periksanya tuh gimana? Heran aku. Ini lagi tuh. Bajunya bentar. Adem. Ini duduk sini tuh. Ngomong apa sih, Mas? Ya. Bulannya cerah ya, Tun. Bintang-bintang bertaburan seperti mutu manikam. Waduh, bintangnya. Seakan-akan sebagai saksi cinta kita berdua ya. Dan seakan-akan merestui kita juga. Kapan aku boleh melamar kamu? Pulang tuh, Mas. Ah, sial meneh. Mesti kok ada yang recokin. Jam segini lagi pulang lagi. No! Pak, turun sini. Turun. Ini kamu. Pak baru pulang kamu? Lah mampir ke apotek dulu loh, Mas, beliin obat. Ya lagian juga yang suntik masih antri tadi. Wes aku arep turu dhisik, wes aku selak turu wae aku. Alasan beli obat. Kamu ikut masuk sana. Bikinin minum Bapak. Teh apa jahe sana. Cepat. Iya. Bentar ya, Mas. Aku masuk dulu ya. Iya, ya. Makasih loh. Tadi diajak muter-muter, diajak makan segala. Ya, Mas? Iya, ya. Tun. Udah sholat? Ya udah sholat, Tun. Cepet. Lawan lo. Kamu tadi muter-muter kemana, Nung? Cuman di deket apotek itu aja kok. Apotek apa? Ojo alasan. Nggak percaya tanya Pak Bendot itu. Iya toh, Pak? Lah ya mbuh ya. Awang habis disuntik saya itu terus ketiduran. Kamu tuh kalau masih seneng tinggal di sini tuh mesti harus nurut sama aku. Lah apa aku kurang nurut toh, Mas? Nah, kalau begitu nurut apa kamu? Aku kan sudah ngomong dari dulu. Jangan deket-deket sama Mas Mandra. Nekat. Lagi maunya diajak muter-muter. Yang ngajak muter-muter bukan Mas Mandra. Aku yang ngajak. Lah kok malah kamu? Wes, wes. Ada orang sakit kok malah pada ribut. Kalau mau ribut tuh besok. Tunggu kalau saya sudah sembuh. Ya, besok saya mau pulang ke Jawa. Pulang? Lah, Bapak kan masih sakit toh, malah pulang. Besok kayaknya saya sudah sembuh kok. Bapak pulang tuh mau ngapain? Lah, mbok di sini saja. Kalau di sini saya juga ngapain? Di Jakarta itu hidup tambah susah. Sedang anginnya saja jahat kok. Jahat bagaimana? Lah ya jahat. Di Jakarta itu kalau kemasukan angin, Itu kalau belum disuntik belum sembuh. Nah, kalau lain toh, kalau di kampung cukup dikerok saja sudah sembuh. Ya kalau mau pulang itu tunggu sembuh dulu. Iya gitu loh Pak. Nanti kalau kambuh di jalanan malah jadi parah, tambah nggak karuan loh. Sekarang perutku sudah kerasa meneh gitu. Aduh, aduh. Kamu tadi masak apa? Mas belum makan toh? Kalau nasi sih belum. Aku tadi cuma jajan bakso di depan. Kalau gitu saya tak manasin sayur dulu ya. Sana. Ini Bang, pengembangan pesona pribadi. Pesona pribadi? Apaan? Jangan Bang ah. Alah, lihat doang. Rahasia ah, khusus wanita. Wah. Wanita. Ngapain Bang? Lu lihatnya, ngapain gua? Iya loh, lagian dari tadi gue liatin lu mondar mandir kagak ada juntrungan ya. Kan loncat-loncat, ngapain sih lu, Dra? Olahraga, Bu, olahraga. Olahraga apaan tuh? Hah, seorang lu, mati dulu gue nih. Iya, namanya juga orang lagi demi kok, demi. Demi apa? Demikian. Ya, lu mah kagak tahu. Enggak pernah ngeliat orang lagi fitness. Fitness kan pakai tatakan begini. Aduh. Pok. Apa? Saya pengen ngomong. Ngomong apa? Tapi Pok jangan marah ya. Iya. Lu kesono apa? Kalau orang ngomong. Ini yang tua yang mau ngomong. Kesonoan. Ya, tibang mingser doang kesonoan. Kenapa sih? Lah malu guanya. Lah orang tua ngomong mangap di situ. Udah lu jangan ribut deh. Ngomong apa sih lu? Ribut aja. Saya mau ngomong tadi Mbak jangan marah ya. Iya. Saya pengen. Pengen apa? Pengen kawin. Apa? Kawin? Kawin sama siapa? Sama si Ambar? Bukan. Sama Nunun. Nunung adanya Mas Karyo. Nah si Nunungnya mau apa kagak? Tahu, tapi kelihatannya dia mau. Lu udah nanya? Belum. Ya, pasti mau, Pok. Buktinya kemarin saya sreding dia diem aja. Mau kali. Tapi kalau dia mau, Mpok mau kan ngelamarin saya? Tapi Mpok bantuin ngomong, Pok. Supaya dia mau sama saya gitu. Tujuh buset, ngapain sih lu, Dul? Nonton dari situ aja. Olahraga. Olahraga? Lu buat olahraga, lu ngeledek gue sambit lu. Aja. Pok, panggilan ini lamaran. Iya, gampang deh. Kasih, kawin, kawin.